Chớ yua tụp pá đơ. Chớ yua tụp pá. So lô pá hò. Nhia yua tụp pleng tơ đơ. Hòn dở cho yua tụp. Dở cho yua tụp khô sa na đơ, chớ cám bộ cha đơ. Chú nâng yua tụp chí kìa,ป้องกัน yua chả môn nâng phền đơ. Chớ pế chú tong gai nọ đơ. Mò nọ chớ pế pư khổ nô, lỏ dệt ta ta. Dệt tơ nọ mà mi cá mi nông qua dở dở. Trốn tu nọ mà ăn chê mà giải cá điềm đin đua cho khó chỉ khó chờ sư. Chớ pế pư kia nở tú đê nọ nơ. Pế pư kia nở tú đê nơ. Khổ nô nơ. Pế cho dòng cứ dòng ti. Nhó cho lũ tế chờ từ yua bỏ khổ nô lơ nọ chê. Còn do cho pế cho nọ thế đơ. Tú đê nhó sa tỏ nọ kia pế nhó nở tú đê kia đơ. Yua, nhia ư sa điệt đê sơ. Đó giải sáu tông chỉ dưng rồi nè.